musica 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 ma oi non fa essere loro che l'ha toccata lui si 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 ci desidera si si Yeah that way No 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 Non ci credo Non ci credo No E va bene E ciucciami il cazzo E ciucciami il cazzo Spostano Ederson quel pezzo di Fogna E le schere Boys qua è power Sofferto però che cazzo Se non me la meritavo questa ragazzi No No è gol Eh lo sapevo l'avevo visto Poggeronis No Sì Stavo per fare gol da calcio d'angolo Ragazzi porca troia Stava per entrare No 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 Ma perché Non ho toccato un cazzo Ma che partita è Coso Pizzo No vabbè ragazzi Cioè non posso crederci Ma perché non l'ha presa Oh Oh Ho passato la palla L'ho passato Ma Ma R1 quadrato R1 R1 quadrato Ormai Grande Grande Se l'è meritata questa partita Meritocrazia R1 quadrato R1 quadrato Si pareva che doveva darla di tacco Ma No Ma No Ma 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 Non passa il pallone Ma perché così? Perché non nello spazio che si è creato? Perché devo essere così? Iron Man? No, vabbè Che gol sono? Che gol sono? Che gol? Bello dip Bello dip Non è dentro Non ci credo Non ci credo No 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 Come cazzo ti sei aperto? Prendila nel culo Prendila nel culo Clyberto Con le ali di cash Guarda Guarda come si è aperto Ti ho detto No Che cazzo? Ah si ha un titi che Jordi Alba Va bene Goal Dai non ci voglio credere ragazzi Ci ha fatto due tiri No Puoi di Ma mettila dentro Oh no Fai schifo Ah Da lì non puoi sbagliare No ragazzi No Dai No È gol È gol Fuori gioco No No fuori gioco No Al cento ventesimo E la OI È un altro kick off di merda OI Ma vaffanculo Perso Abbiamo perso la partita E non so battere i rigori Me la para questa Sapevo Lo sapevo Patrizio Claiberto Patrizio Claiberto Patrizio Claiberto Guardalo Stoc Bello dip No Dovevi metterla dentro Vecchio Aveva fatto un assist Del OI L'ha diluito L'ha diluito Con l'acido Porca troia Ma era un tiro speciale Ma Ma Che cazzo Di bomba Gli ha tirato in bocca Mi ha lasciato Troppo spazio Vecchio E c'è la Cannonata Guardalo qui Bello Un tocchetto Provo Cucucucucucucucucucu Bocciato Ma cosa Ma cosa Vi devo dire Ma cosa Vi devo dire Madonna di Dio Quest'uomo è Gesù Con i piedi No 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 ragazzi Ma che gol è? Ma che gol sono? Ti prego Ah Dai Dai No Guarda questo come la Guarda questo Guarda questo Sì Sì Ma cosa? Hai prenduto un passaggio Netto Netto No vabbè Ragazzi E sono tre Gol Con tre Rimpalli Tre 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 Maledetto Tre gol di rimpallo Ma stiamo scherzando Per malo C'è ancora 90 di velocità Non mi piace sta partita Non mi piace sta partita Non mi piace La palla rimbalza addosso Sempre a lui Ecco appunto Non mi piace Non mi piace questa cosa I rimballi Si sentono Ah 90 di velocità Ancora Perfetto Bello dip Il nostro crew if Da fuori Dai Cazzo Ma dov'è son? Patrizio Claiberto Il cormorano Non perdona No Dove? Te lo dè son fermi Non Non riesco Vaffanculo Basta E' solo Ping pong Del cazzo Sto giocando A ping pong Guarda questo Che è fresca Non sa fare uno stop Devi morire E' fallo mio Ma c'è una palla Ma che cazzo Di palla ho fatto Ma com'è che gli rimane Lì la palla Sempre comunque Incollata Dio Ma c'ha i tubetti Di incolla Vinili Che è Giovanni Mucciaccia Che piscia Colla Sui piedi Si piscia Si prospetta Una grande Weekend League Bello Molto bello Molto bello Perfetto Tutti liberi Tutti liberi E gol Tutti liberi Tutti liberi E gol Tutti liberi I miei Io non ho mai visto I miei In automatico Lanciarsi addosso A un tiro a giro Verde Perché i suoi Corrono Oh Dio Come faccio a giocare Se questi non corrono Un cazzo Dai Sono lenti Sono lenti Sono lenti Si è bloccato l'R1 Ti blocchi Fuorigioco Non è fuorigioco Di Lucas Gran gol Di merda Ma gran gol E non è rigore E non è rigore Vaffanculo Che pareva Jesse Lingard Time it è giallo Quattro stelle piede debole Non lo so neanche se abbia quattro Di sinistro me l'ha messa lì Dov'è passata? Tra le chia Ma che cazzo ha fatto Vabbè ok Dai Dai Era là davanti Con la palla Tra i piedi Non ha tirato Allora c'era Son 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 Da solo Con la porta libera Con la palla Guarda che cazzo Di difesa C'ho Che ladrata Un'altra volta Basta Io mi fermo qua Mi pare altro Basta Mi fermo qui Mi fermo qui Basta Ooooooooooooooooooooooo No No